Täna allkirjastas praegune Tallinna linnavalitsus lahkumisavalduse. 1 aasta ja 7 kuud ametis olnud linnavalitsus tegi linnasüsteemis mitmeid muudatusi. Enda suurimateks töövõitudeks peavad nad eestikeelsele õppele üleminekut, ühistranspordi arendamist ning linna ametikohtade vähendamist. Tervikuna ma arvan, et see linnavalitsus on tugeva pühendumusega teinud ära sellise aastate pikkuse töö ja seda tegelikult kinnitavad ka meie siin linnateenistujad, ametijuhid ütlevad, et sellist reformimise muutuste vaimu ei ole Tallinna linnas enne olnud. Suurimaks hirmuks uue linnavalitsuse koalitsioonilepingu puhul peab Ossinovski trammiteede projekti peatamist ning uue Varraku tänava olümpiaujula projektist loobumist, millel juba arhitektuurikonkursil võidutöögi välja valitud. Ujujad ootavad, et saaks juba selle basseini ehitamisega pihta hakata, aga Keskerakonna survel on koalitsioonileppesse kirjutatud sisse sellest projektist loobumine ja siis ligi 20 miljoni euro kinkimine ühele eraettevõttele, kes siis rajab ujula, mis tegelikult meie ujujate siis vajadusele ei vasta. Et see on kindlasti koht, kus ma loodan, et uus linnapea siiski, kes ei osalenud koalitsioonikõnelustel, ei olnud osa nendest kokkulepetest, et ta sellise korruptsiooni järele haisevast skeemist siiski loobub. Millegi lõpp on aga alati ka millegi uue algus ja täna saab ametisse Tallinna uus volikogu. Aga näiteks Reformierakonna noored on tulnud siia maja ette juba selle vastu protestima. Tulime Reformierakonna välja raamatuga Isamaa põhimõtted. Aga kuna kahjuks Isamaa põhimõtted on hiljuti natuke kaduma läinud seoses sellega, et enne valimisi lubati 4 liitu koalitsiooni Reformierakonna, sotside ja parempoolsetega, siis see põhimõte läks neil kaduma. Samamoodi ka linnapea põhimõte. Urmas Reinsalu tahtis ise, ütles, et tema läheb linnapeaks, see läks ka kaduma. Ja samamoodi läksid ka siit seest need lehed kaduma. Ootuspäraselt valiti täna häältega 44-30 Mihhail Kõlvart uueks Tallinna volikogu esimeheks Toomas Kruusimäe ees. Koalitsioonileppe kohaselt on esimesed 2 aastat linnapea koht Isamaa ning linnavolikogu esimehe koht Keskerakonna käes. Järgmisest aastast meid ootab uus lähenemine, tasuta lasteaed, suuremad sünnitoetused, kooli alguse toetuse suurendamine, pensionäridele tuleb täiendav toetuse suurendamine, aga tuleb tagasi ka abipakkide süsteem. Üldiselt kindlasti ikka kumab teistes valdkondades ka seda vähest ambitsiooni ja seda, et selle asemel, et investeerida suurelt näiteks haridusvõrku, uued kodulähedased ja maailmatasemel lasteaiad, koolid, aga laiemalt ka uued liiklussõlmed, trammiteed, et kõik suured projektid on siin kas juba ära tühistatud avalikult või siis vähemalt koalitsioonileppes seda ei ole ja selle asemel siis kavatsetakse sularaha jagada, kas siis ranitsa toetuse näol või siis lasteaia kohatasu vabastamine või siis pensioni lisasünnipäevaks. See ongi opositsiooni roll, kriitiline suhtumine, probleemide väljatoomine, aga mina saan lubada, et suured projektid tulevad, aga tuleb ka inimestele abi. Keskerakonnal on 79 liikmelises volikogus 37 ja Isamaal 11 kohta. Opositsiooni kuuluvad Tallinna volikogus sotsiaaldemokraadid 17 kohaga, Reformierakond 8 kohaga ja parempoolsed 6 kohaga.